Hello, ngailut umtah kanam mite ho jouse. Tunin jong ipau toh hin video khat ana sem kit u hitin, hichu hile ipu ipate thusim a ina chin jin bang uva, sagol kengkhai hi athusim ipi ti um ham, ahilou hoiya hung kiladoh ham ti pa hi ipau hin ama hetdoh a hi akicheh thei pen a hi ihin seipeh diu ahin. Hichun sagol kengkhai ala jong umin, chukit in tuchan gei jong hin sagol kengkhai lam tia che jing ahin. Hiche pa hi hoiya kona hung kona, ipu ipan ipi ti ana bol ham ti pa hi apatna pat a achaina chan ipau hin akicheh thei pen a hin sei dingin, nahet nom ahile apatna pat a achaina chan ana ven lang ana ngai in. Tuhin ipau hin hiche athusim chu ahin sei ding. Tuhin hiche athusim chu akicheh thei pen ding hin sei in lang na. Tile kipa min ti o. Sagol kengkhai kiti hi ipu ipa ten thupi tah a ana gel u khat chu ahin. Ahung kondoh dan hi chini in akisei in. Pu le pa te seidol loi khat in, numei jinei a in a hung kinungle khat in lampi a jangsa hon te ana lha uva, ahin tukha a hung sohdoh dan in asei uvin. Sagol te khu alhatna uva khu mi husa themkhat ajah u le api khun ta hung dadoh le anou te khun akeng u thakhat pa khai cheh u, jet lang khu khai cheh u ahin. Hiche khu sagol hin dan ana hin. Isei bang uvin nupi khat, numei khat jinei in langa ahung kinungle ahin, lampi ahin jang sagol hon te ana lha in. Minu husan ajah phat nu hin api uvin atin. Akeng kitoh chan a hin khai un le, hiche chu minu hin amu in. Phat chun api ahung phut kit na thakhat tah chu chom kit jeng uva ahin. Hiche a kona chu sagol kengkhai ipu ipa ten ahin ladoh uva ahin. Loi khat in asei kit le, hiche kiladohna hi pasal khat gamlenga che ahin. Gamlenga chena a sagol hon te ana lha in. Geu khat aga suh ging ahile api chu tin ahung dadoh le anou ten akeng ajet lang ahin khai cheh uvin ahile, api ahung phut kit phat chun ajam uvin. Hiche a kona chu kiladoh ahi ati. Ni ahin akisei in. Ahoi chu hijongle thakhat khat, agol chu thakhat khat na hin. Numei hung kinungle nu a hijongle, pasal gamleng pa a hijongle, a ipi chu hijongle, a sagol kengkhai chu ahi cheh in. Ipu ipa ten hiche sagol kengkhai ipi dinga thupi tah a hin bol ham tile, kilungkhat vetsahna a, hetdoh theina a hiche hi lam a ahin semdoh u ahi, ti chu sagol kengkhai hung kipatdoh dan chu isei u ahi. Ala hi ahile, tulai in mi tamtah in la hi asa in, ala hi kahetdol in, abul a sa hi kahekha behseh ahin. Miho hin asah teng le kakho khai ta dinge ti ahin apan in. Kakho khai ta dinge, janggol sa bang kakho khai ta dinge, kaji e mang lou ve, janggol sa bang kaji e mang lou ve, ti a sa loi aum in. Hiche kah chu asa in. Kei het dan a, pu le pa te a kona kana het dan a chun ala hi abul a man u hi achom diu khat aum in. Janggol sa tung lam jot ni lhu dim dim. Tangpa hileng jiting laiyin lona nge. Jiting lailo kaban jal lhu dim dim. Mulkhu nin nom len khung gin tang ponte. Ka khu khai ta dinge, golsa nu bang ka khu khai ta dinge. Ka ji e mang lou ve, golsa nu bang ka ji e mang lou ve, ti hi ipu ipa te in ala a ana sah uva kihet dol chu hiche chu ahi. Enge kipa me ipau in tua chu Sagol Kengkhai, ipu ipa te khang a pat a tuchan geiya lamna kom hen lang ala hi jong le isah pau chu, athusim hung kondoh pa chu, akiche thei pen a ahin sei ahi in. Hia chu hiche a vekha a hekha ma jong le, hiche hi, ipu ipa ten hitin ana bol e ti pa chu, imelchih thei na ding uva, tuna hi golui muchin chot tabang ho hi, kiching a, kichepi a, kihol jing ahi ti pa chu ana he u hitin. Tun achaina pen a din na he pa. Hiche Sagol Kengkhai kiti hi, tua nangin thusim ni amin nati in na. Hiche thusim ni a kona chu achom chom hi jong le, hiche chu, adoi dan le ache dan thakhat ahi ti pa chu ahin sei hi na. Chun tunia jong hiche golui muchi hin gelkhoh ahilou le hin tahsan, hin ve jing ho jouse chunga kipa thu kasei in, akit episode isem uva, ikimuto kit kahse uvin jong, Pathen in umkom cheh uva damna eipeh tauhen, kakipah e.